Da koto, biyang biyang ni simi norok guri phalai kha sagari kisa. Chini Tipra Motha Party office ni simi tabuk sak porjonto block jora thangkha, block ni simi chwng dang hospital jora thanai. Acha, bwswk borok rok bang khana nongo tini? Chini oro chwng emne omo kunu target riya, chwng o jaga o emne chini o Mandai BC ni wngwi wngya hwnphano 200. Agini simi kunu planning najak da? Agi to najak no, to phano jaga jaga chini meeting choli tongma bai chini borok kisa tini kom wngkha. Acha, ono jaga rogo kunu khobor hamya rok khwnawi reaction ya na ble? Omo hai rok chwng kwrwi. Obo pura shanti babe na? Shanti babe. Hambai dara ni sinimung? Ani bumung hwnkhe Birlal Debbarma, ang Mandai party office ni office secretary plus block ni secretary. Hambai do.